lấy tung thư la boy nang tame ka kharang tak na hong dal hong liat nuam tame lung zinale boy na kong kalpan na khe phung ma giọt điên cần tel so in ca khan tàu pa nga in ta den ne ca lung tăng in nang be khong lung go nang kyang lo nga ut na ne ke nom na mu ken kanun tak na bupin ho ngaye kazon masa ding nang lo om ke aton tungi nang kong idi kentel so i kisah tampine kisah seling hizong Jesu nang lo kisah om ke lung kim nale lung muan naki chena Jesu nang lo ipla ding kene ke ka khan tau pa nga in ta genne ka lung tangi nang be kho lung gu nang kyang lo nga ut na nei ke nom na mu ke kanun tang na bupin ho ngaye kazon masa ding nang lo om ke aton tungi nang kong idi entel so i khan tàu pa nga in ta den ne ka lung tăng in nang be kho lung go nang kyang lo nga ut na ne ke nom na mu ke yeah kanun tana bupin ho ngaye kazon masa ding nang ho om ke aton tungi nang kong idi kentel so i nang kong idi kentel so i